Iọkwe koṃ aolep armej in Ṃajeḷ im eḷaptata armej in Mājro. Ña Kalani Kaneko, bọọk nōṃba 13 ñan Mājro Senator. Kwōjab tomewa bwe waan mour eo e. Nōbar im kaṃṃoolol Anij Jemed ilañ kōn mour im oṇaake eo an ñan kōj im Republic in ad. Ij kōṇaan kwaḷọk aō kile irooj im lerooj ro ad jān Rālik im Ratak jiṃor. Juon kile ejenoḷọk ñan irooj im lerooj ro adwōj ilo Mājro in. Ekoba aḷap ro doier im senior ri-jerbal ro kajjojo. Ij kile im kaṃṃoolol aolep rikaki im kōrā in rikaki ro ilo aolep kabuñ ko kajjojo im aolep jeban eklejia ko ilo aer kotak laḷ in ad ilo jar ko aer. Ij kile im kautiej aolep ro ilo kien jikin ekajet eo im ro ilo private sector barāinwōt im NGO ko kajjojo. Ij kautiej im kaṃṃoolol delegation eo an Mājro ñan Nitijeḷā eo, mayor im aolepen council member ro kab aolep ri-jerbal ro an Mājro Etto Local Government im baaṃle ko kōn juon term in jerbal eo eḷap jetōb in jerbal ippān doon im ḷap tōprak ko im wōnṃaanḷọk ko ipeḷaakin Mājro in. Eḷap aō kile, kautiej im kaṃṃoolol aolepen baaṃle ko aṃro kōrā eo karijerā, ro nukuṃro im ṃōttaṃro, supporters ro aō, ri-vote ro raar kāālōt eō ilo iiō ko ralitōk rej kab jeṃḷọk. Koṃṃool kōn lōke eo ami wōj jiṃor. Kile aolepen armej in Ṃajeḷ ro ilo Republic in im kab ro ilikin aelōñ kein. Eḷaptata aolep armej in Mājro im barāinwōt ri-vote in Mājro ro kajjojo im rej jibadek rainin. Ekkā tok im pikpik arṇa jokḷā kab pen Mājro litak powi. Mājro mejān armej, mejād kapilōk kōj. Koṃ jeḷā im koṃ kar loe ke iar jab jijet wōt im kōllaadikdik, a iar kwi kōn koṃ aolep. Ij jab itok in kadeel koṃ kōn ta ko imaroñ in kōṃṃani. Ak ij itok ñan aō kwaḷọk jet iaan tōprak ko ilo term eo ej kab jeṃḷọk kiiō. Jerbal eḷḷaaj jān naan. Tiṃa eo waan hospital ak luwātoon mour ej aorōk in 5 million. Ejjeḷọk juon jāān būrōrō jān government eo an aelōñ kein. Ekwe eṃōj an tōpraktok aelōñ kein im jino service ko an. Seawall project eo ear bōjrak ak eṃōj an bar ijjino kiiō. Im ewōr 14 million taḷa ko ñan wōt seawall ilo Mājro in. Barāinwōt jāān in COVID eo ñan jipañ taxi drivers ro, ri-amiṃōṇo ro, farmers ro, kōrā ro jined ilo market eo ilo MIR, observer ro, im ro jet ilo Mājro in ear barāinwōt tōprak. Early Childhood Development Project eo im ej 21 million aorōkin ñan jipañ ṃaṃa ro im ajri ro eṃōj an ijjino ilo Mājro in. Olympic site eo ilo Jenrōk im ej aorōkin 9 million taḷa. Kobaḷọk ECC ak jikin ikkure eo ilo Tāḷap im ej aorōkin 4 million taḷa. Kab aolep jikin ikkure ko jet ipeḷaakin Mājro in raar barāinwōt dedeḷọk. Internship program eo ikijjien taktō ro ak ilo jikin ājmour eo kab specialty training eo ilo Taiwan. Im taktō eo ad kein kajuon eṃōj an dedeḷọk im diwōjḷọk jāne, im ewōr bar jet taktō ro ak ajri in Ṃajeḷ ro im rej bōk kōn taktō im rej pād ilo program eo ie rainin. Hospital Information System eo im ej aorōkin 3 million taḷa. Eṃōj an ijjino jerbal ilo Mājro Hospital im naaj extend ñan aolep hospital ko jet ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Eñṇe ej jet iaan tōprak im wōnṃaanḷọk ko im ij kaṃṃoolol ro ṃōtta im eḷaptata ri-jerbal ro rej implement e kōttōpar kein adwōj jiṃor. Ikōṇaan barāinwōt karoñ armej in Mājro bwe election in eḷap an aorōk im ej kāālōt eo ami im enaaj eiki jekjek in mour ñan ro nejiṃ, jibūṃ ilo iiō kein 20 rej pedotok. Ij kōnono kōn compact ṇe kiiō. Aet eṃōj an sign jān negotiator ro jān US im RMI, bōtaab ej aikuj in naaj ratify ak approve jān US Congress eo im barāinwōt Nitijeḷā eo koṃ naaj kāālōt er. Kōn men in, aorōk bwe jen kāālōt ro ewōr meḷeḷe im imminene ko ippāer. Āinwōt juon eo ear ṃōttan Compact Negotiating Committee eo, ewōr meḷeḷe ko iar maroñ in tōpari. Āinwōt juon eo ear jerbal ñan koṃ ilo Nitijeḷā eo iuṃwin 8 iiō ko, ewōr imminene ko iar maroñ in bōki. Āinwōt juon eo ear serve ilo US military iuṃwin 20 iiō ko, ewōr value in tōl ak kea ko ij kaorōki ilo aō jerbal ñan koṃ kōn tiljek, jiṃwe im ṃool. Im āinwōt juon eo ej chairman ñan advisory committee eo an Secretary eo an US Veterans Affairs, enaaj pidodoḷọk aō tōpar im kōnono ippān member in cabinet eo an kien eo an Amerika. Juon in eddo eḷap ad wōj jeraaṃṃan kake. Āinwōt ke ej wōr wōt jerbal ko rej pedotok iṃaan. Ej aikuj wōnṃaanḷọk wōt jerbal ko āinwōt I-94 issue ṇe an ri-Ṃajeḷ ro ilo US im rej eddo kake rainin. Eo juon, ej US Social Security Disability Insurance eo. Āinwōt an ri-Ṃajeḷ ro ewōj bōtaab rejjab maroñ in eligible ñan Social Security Disability Insurance eo an Amerika. Juon in bar eddo jej aikuj pukot mejḷan. Eo juon ej health and education equity ilo ad mour im pād ippān eo jerad ilo Amerika ak kien eo an Amerika. Kab ko jet im ij jab maroñ in kōllaajraki ilo tōre in. Im kōttōpar eo ilōñtata ej armej in aelōñ kein im eṃṃanḷọk eo aer. Ilo ad ḷōñaj jokkon mour ilo aelōñ kein im jekjek kein rej aikuj bōk jikier. Juon, lelōñḷọk minimum wage eo āinwōt an ḷapḷọk wōṇāān mour rainin. Ruo, bōktok vocational im technical schools ko ñan aelōñ kein ad ñan ad katakin ro rej ilju im jekḷaj eo ad ak ajri ro nejid kiiō. Jilu, leḷọk ṃani in jipañ ñan rūtto ro ad im ejjeḷọk aer jāān in jipañ jān Social Security eo an Ṃajeḷ in. Emān, leḷọk ṃani in jipañ ñan armej in Ṃajeḷ ro jet jān Compact eo, āinwōt ke ewōr ṃani ñan ekkal kab ṃani ñan leḷọk service ko jet jān kien ñan armej in Ṃajeḷ. Āinwōt ENRA eo bwe jen lale rere ak ṃani ñan kajjojo ri-Ṃajeḷ aolep iiō ñan jipañ ḷōñaj jokkon mour ipeḷaakin aelōñ kein. Barāinwōt wāween ko jet ñan jipañ armej in Ṃajeḷ. Āliktata im ejjab diktata, ij kaṃṃoolol jinō im jema Adelina im Yositaka Tada Kaneko, ro jet jinō im jema ilo aolep nukun ko aṃro, ro jeiū im jatū barāinwōt ro nejū. Irooj im lerooj ro aō im rej ri-e kōttōpar in. Aḷap ro im aolep armej in Mājro ro, kōn ami kōtḷọk bwe banner ko ren jutak ilo wāto ko ami. Aolep armej in Mājro im ri-vote in Mājro ro rej tōmak im rej jutak kōn wōnṃaanḷọk eo an Mājro in im laḷ in ad. Eḷaptata kōrā eo karijera, Lorraine Kaneko, im ajri ro nejiṃro im jibwiṃro. Bwe ñe en kar jab koṃ wōj innām eban kar ña. Koṃ eṃṃool tata ro rej roñjake ennaan jidik in aō. Ejjab ñan eṃṃanḷọk eo aō, jab ñan baaṃle eo aō. Ak ej eṃṃanḷọk eo ñan armej in Mājro im armej in aelōñ kein. Ña Kalani Kaneko, bọọk nōṃba 13 ñan Mājro Senator. Koṃṃool tata, im ij kajjitōk bwe Anij en kōjparok im kōjeraaṃṃan Republic of the Marshall Islands.